Ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer srid akkin i tṣebḥit, anda ad wen-id-nawi kra n yisallen, ladɣa ayen icudden ar terbaɛt ilemẓiyen n Inaddalen n Leqbayel, akked diɣen isallen icudden ɣer temɛict-nneɣ dakini di Tizi Wezzu. Wa d-nawi surtout la revue de presse, d acu d-nnan iǧurnanen ass-akini i d-yeffɣen i tṣebḥit akini n wass n 16 september 2020. Dɣa ad nebdu s la revue de presse, akka d-tettwalim dakini Le Buteur, Le Buteur, akka d-tettwalim dakini la JSK charge Medouar, Medouar akka teẓram d aselway n la commission de discipline, la ligue de football professionnel, yettabaɛ la commission de discipline. Voilà, akka tettwalim, la JSK charge Medouar, il a échoué, c'est un incompétent, honte à lui d'avoir bafoué les règlements, les sanctions sont des actes de dictature et d'intimidation, voilà, point d isallen nniḍen diɣen. Donc la principale information i d-yewwi Le Buteur ass-akini, d tiririt i terra la JSK i wawal i d-yewwi Medouar ɣef la JSK di Radio Internationale, radio n tmurt-nneɣ, ɛla kulli ḥal, steqsan-t-id, iǧaweb-d, iwet-d i la JSK deg wayen leqdic, surtout uselway-ines, donc Crif Mellal, rran-as-id avec un communiqué, u dakini, donc compétition terra-d lwelha ar wacu i d-terra la JSK i Medouar, akka d-tettwalim dakini, nɛiwed ad awen-t-id-sekneɣ akkagi, d taki d la une Le Buteur, d taki d la une Le Buteur n wass-akini, u bien sûr Le Buteur yettawi-d diɣenni ɣef tirebbuyaɛ nniḍen, mais la JSK il est toujours à la une, en grande manchette, akken qqaren, grand caractère, akka d-tettwalim. Compétition di tama-s, yewwi-d ɣef le deuxième stage ara tettheggi la JSK ad texdem ass n lǧemɛa, akka d-tettwalim dakini. Donc ce vendredi à Mostaganem, la JSK attaque son deuxième stage, akka d-tettwalim dakini. Voilà, donc tewwi-d ɣef le deuxième stage ara texdem la JSK. U tewwi-d belli Zelfani dima yebluki dihina di Tunes, i lweqt ideg tesɛa aɣbel, balak la JSK n Ɛeddadi, yecetkan ar la CRL bac ad yettwaxelleṣ, ad yawi idrimen-is, u diɣenni ad tlibiri la JSK, mais mazal ur tefra ara taluft, donc ad iɛeddi i la commission de règlement des conflits, ɛla ḥsab compétition. Donc ass-akini ara d-yili le verdict, ass-agi ara d-yeffeɣ, voilà, d acu ara d-yeḥkem ccṛeɛ akini, ccṛeɛ n wadal, ɛla kulli ḥal. U wwi-d diɣenni daki compétition ɣef Ben Crifa, ad yili la JSK ɛla ḥsab akka t-id-ketben dakini, ad yili, akka d-tettwalim daki ukessar akini, voilà, voilà, voilà. Mellal lui aurait proposé un salaire de 80 millions, mais Ben Crifa dit non. Ben Crifa, il demande toujours le salaire-ines bac ad yeqqim daki la JSK. Donc d wakini i la revue de presse, parce qu'il y a pas grand-chose à dire men ɣir ayakini. Voilà, nettkemmil. Tura nɛeddi ar isallen ineggura i d-yeffɣen sɣur la JSK de façon officielle. Tamezwarut, la JSK txebber-d belli texdem le recours-ines, les avocats n la JSK rzan à la commission de recours, la FAF, anda texdem le recours ɣef lxeṭṭiya i s-yettwaxeṭṭa uselway-ines, le président du club, Crif Mellal, akka i t-id-nnan di le communiqué i d-yeffɣen. Donc tinsisti le texte-nni, tuder-d uniquement la sanction qui concerne Crif Mellal en tant que président. Donc les avocats, ils ont bien cerné d acu i bɣan, d acu i f bɣan ad cetkin, parce que d acetki, le recours d acetki ɣer la commission de recours, ɣef wayen i s-d-yeḍran, ma yeḍra-d fell-as yiwen n lbaṭel, ad icetki ɣer un palier supérieur. Donc, tura d tagi la première démarche, mbeɛd aya, ma yella la JSK ur teffiɣ ara fell-as leḥkem ara d-yeffɣen, ad iruḥ, ad truḥ la JSK ɣer le tribunal arbitral sportif algérien, dagi i Lezzayer, umbeɛd diɣen ma ur s-yehwa ara lḥal akkenni, ara truḥ ar Lausanne, u Lausanne, il faut pas croire belli ma truḥeḍ automatiquement ad d-tawiḍ lḥeqq-ik, meḥsub ad s-tiniḍ d nekk i yesɛan lḥeqq, c'est un risque à prendre, donc, mais diɣen c'est un risque pour le football national ma terbeḥ-d dinna la JSK di taluft-akini, le risque mačči ɣef la JSK, d lḥeqq-is ad tcetki, le risque ɣef le football national, il va avoir une mauvaise image, tezmer même la FIFA ad tḥerrek di temsalt-akini. Donc, d wakini i d lexbar i d-yeffɣen d amezwaru. Tis snat, txebber-d la JSK iḍelli di taggara n wass, deg yiḍ, leǧwahi n 8, 8:30, txebber-d belli imyuraren n la JSK ad d-uɣalen ass-akini ɣer la résidence, dinna ad sɛeddin les tests, ad rjun arma ffɣen-d les tests sanitaires akini, dans le cadre du protocole sanitaire i xedmen yimḍebbren n tezmert, ɣef wayakini, umbeɛd syenna ara xeẓren wara iruḥen ɣer Mustɣanem, wara yeqqimen. Neḍmeɛ belli ur d-tili ara waṭan i les rangs n la JSK, ad kemmlen akkagi, kan xedmen deg Uqbu. Fkan-d le chiffre n 41 personnes la délégation ara yerzun ar Mustɣanem, gar-asen 31 imyuraren ara d-yekkin di le deuxième stage ara texdem la JSK dinna di Mustɣanem. Voilà. Tura nɛeddi ar isallen sya u sya, daki Tizi Uzzu, a wen-iniɣ kan ssardin ass-akini, atan di gar 70 akked 50, 50 wid mi qqaren l'anchois, d amecṭuḥ akkenni, d lɛali-t ɛla kulli ḥal, akked diɣenni ssardin nniḍen d-iffɣen, donc il est frais akken qqaren, atan di 70,000 wi bɣan ad yerzu, anda teẓram yettnuz ssardin surtout s waṭas di le marché couvert, zdat le marché couvert n temdint n Tizi Uzzu, ma tebɣam ad terzum ar dinna ad d-tawim lḥeqq-nwen ara teččem ass-akini n ssardin. Ɣlay, c'est vrai ɣlay, mais akkagi kullec ɣlay tineggura-yakini. Voilà. D acu nniḍen i bɣiɣ ad d-awiɣ asali, balak asali-yakini yesseḥzanen i d-iffɣen dans un avis de décès i nwala dakini di temdint n Tizi Uzzu, d la famille Karamani i d-ixebbren belli yewweḍ leɛfu Rebbi Mass Karamani Saɛid, leɛmer-is 78 iseggasen, ad yettwanḍel di le cimetière de Thiers, di Lpari, ad t-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is, ad yettwanḍel ass-akini, donc, di tmeqbert n Thiers, di Lpari. Voilà, ad t-irḥem Rebbi, u ad d-ifk Rebbi ṣṣber i imawlan-is. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad d-awiɣ, balak diɣenni d-nawi, bɣiɣ ad d-smektiɣ daymen le jardin public akini yellan dakini tlemmast n temdint n Tizi Uzzu, le jardin yesɛan sebɛa tewwura, sebɛa tewwura qui ça rappelle akini lweḥc m sebɛa iqerray. Sebɛa tewwura i yesɛa, tteftaḥen yiwet, snat, tteftaḥen yiwet, snat, i walaɣ, mais malheureusement, il n'est pas bien pris en charge. Ilaq imḍebbren, ama n la commune, ama tɣiwant, ama la direction de l'environnement, ama di lwilaya, ur neẓra win, wid akk izemren ad xedmen kra, ilaq ajardin-akini ad t-id-rren laṣel-is, ad yuɣal d ajardin, d'autant plus yettawi isem le 1er novembre, d ass amenzu n tegrawla n tmurt n Lezzayer i d-yewwin timunent i tmurt n Lezzayer. Donc ilaq ad bedden ɣur-s, ilaq ad xedmen akken xedmen i ljardin i yellan rrif lwilaya, mi qqaren yewwin isem le colonel Muḥend Ulḥaǧ, anda llan sin ixeddamen, donc ad akkenni ad s-ṭṭfen sin ixeddamen, ad ttɛassan, ad ttɛassan, ad ssizdigen tilufa, ma walan yiwen iɛedda, iɛedda ayen yettḍeggir neɣ yettuqam diɣenni, ilaq ad iɛeggeḍ fell-as. C'est comme ça, ilaq kul yiwen ad yexdem lxedma-s, mi ad yeqqim akkin-inna, ifuḥ niqal yettwaɣleq waḥed n 4 snin ayakini, umbeɛd fetḥen tiwwura, tura diɣenni d lewsex, yettili lewsex, yettili, u diɣenni tikkelt ar tayeḍ ad twaliḍ ad kecmen kra, ad swen neɣ ad uqmen, ad d-ɣelqen tawwurt ar deffir-nsen, bac ur keččmen ara wiyiḍ. Iwami akkit ayakini, alors que normalement d amkan yettwassnen zik, ttruḥun-d, ttɣiman dinna yemdanen, surtout wid d-yettruḥun deg idurar, steɛfayen dinna, ayen ur tettqaɛiden ara, ilaq ad d-rren lwelha-nsen yimḍebbren, ẓra qwant tlufa f iqerray-nsen, iqerray n yimḍebbren, meɛna ula d takini tesɛa azal-is, amer d lebɣi ad d-uɣalen, ad d-fken lwelha-nsen i wayakini. Ad fakkeɣ imahat s l'annonce akkin i d-yeffɣen di Les Murs n Tizi Uzzu, ad nɛiwen ilemẓi akkin i ixeddmen dans la plomberie sanitaire, anda yefka-d, yexdem-d une annonce di leḥyuḍ n temdint n Tizi Uzzu, win yeḥwaǧen un plombier, donc plomberie sanitaire et gaz, chauffage central, étanchéité et réparation, ad yessiwel ar numru-yakini 05 49 35 32 58, 05 49 35 32 58. Wagi c'est un plombier. Ma tuḥwaǧem plombier, bon, yezmer lḥal d ccarika ixeddmen derrière, c'est un groupe peut-être de plombiers i ixeddmen. Donc tzemrem ad tessiwlem, ma tesɛam aɣbel la plomberie, ad tessiwlem ɣer nnumru-yakini, anda tzemrem ad d-iruḥ yiwen, ad wen-irregli le problème-nwen. Voilà, c'est une annonce de proximité, ad d-nettawi akka d asawen des annonces akka am tikini, ad ken-ǧǧeɣ s tteswira-yakini n temdint n Tizi Uzzu, i d-yettbinen akkagi, il y a un petit peu encombrement i tlemmast n temdint, mais maɛlic, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.